Ananda pengantin laki-laki menengok ke kanan. Ananda pengantin perempuan menengok ke kiri. Lihat. Tangngai yolo. Nah. Tangngai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakke kapang. Terus di sana ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa ja'ala fiha zawjayn itsnain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul azim wa nahnu ala dzalika minasyasyakirin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, hadanallahu wa iyyakum ajma'in ilal khairat. Bapak Ibu hadirin dan hadirat, para tamu undangan, segenap kerabat dan handai tolan yang sempat hadir di tempat ini, terlebih lagi khusus kepada segenap pengantar mempelai laki-laki, kesemuanya kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan hidayah, inayah, serta maunah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernikahan adalah sunnah Nabi, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parentana Puangnge, "Wa ankihul ayama," lai pannikka. Tellai to lampelang sininna degaga balinna. Kallolo anak dara degaga balinna. Kemudian kato pemeng yase-yase'na pecedde ero, kallolo sibawa dara aga senna. Duda sibawa janda. Nai pappasetto riolo. Makkeda dua tu tau aja lalo merennuang laddei. Atau agai melo rennuang, kallolo anak dara. Makkeda magi melo ammi coba-cobai. Itu aja rekko duda sibawa janda, dengarangami biasanna. Aga sabana Puang Allah Ta'ala nasuroi pannikka tau lampelangngi. Dalam ayat lain yang saya bacakan tadi, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha." Sabana naipannikka tauwe, yakkelorengngi manyameng, yakkelorengngi tennang, sakinah, baik borane maupun makkunrai. Mo mannennu wiring palla, sibata makkita-kita sere, tikkangngi mucodoi. Siruntu ammingngi matu manu dengengnge, mannennu yo bola sibata cenga makkoto baja-baja. Aina bahayana. Makkeda magi, iyaro kallolo-kallolo, mohon maaf, anak kallolo-kallolo ewe. Iyaro kallolo-kallolo ewe, narekko narapini wettunna, mega tu modele'na. Janna. Kemudian sulara'na, sulara baru sape-sape, gemme'na pura si macella, gejolak. Kapan ndak ditangkap, bahaya. Siruntu ammingngi matu manu dengengnge, siddi keke, siddi koko. Apalagi makkokkoe, balampe ladde limanna tauwe. Engka setelah SMS. Makkeda SMS-na, Sayang, aku cinta kamu. Enggak, Kakanda. Sebentar malam ada elekto main. Di mana? Antara Siwa dengan Sengkang. Kita ketemu di sana. Akan apa? Yes. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana nakketaurengnge Puang Allah Ta'ala. Wa ankihul ayama, pannikkai to welang-pelangnge. Makkedai magai, iyaro borane napancaji Puang Allah Ta'ala pasangan, oroane makkunrai pasanganna. Jadi, wajar, tanda tanya. Ampusi ko massuwaja. Tujuanna aga? Litaskunu ilaiha, sarekkuammengngi tennang iya dua. Ya. Sehingga sekarang ini, di era modern sekarang ini, wallahu alam, di Indonesia ini banyak sekali perjuangan, ingin memperjuangkan itu, laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, naudzubillah. Dan kasih LGBT, macam-macam. Aga saba'na, ini pelanggaran hak asasi. Napancaji Puang Allah Ta'ala oroane makkun. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, pada kesempatan, ya, saya ingin berdialog dengan pengantin. Secara singkat saja, nasaba lima rupa ini mengerti. Yang keempat, saling menerima. Yang kelima, saling memaafkan. Itulah resepnya rumah tangga. Saya ingin bertanya langsung supaya hadirin dan hadirat mendengarkan, menjadi saksi. Ya, makkeda magi, pole magana, magana, magi, mau dibatu, he. Maka batu Pak Ustaz, iko tu paui. Magi mucecce, iko tu paui. Jadi makkokkoewe, saya ingin berdialog langsung supaya tengkanya mana. Ananda pengantin laki-laki menengok ke kanan. Ananda pengantin perempuan menengok ke kiri. Lihat. Tangngai ya Allah. Nah. Tangngai. Ini cala cermin rara. Cermin rara polo mata. Makkeda magi, makkeda buranewe. Degaga manyameng mita teriya. Makkeda makkunrai to ga manyameng mita teriya. Tapi aja mapalak rahasiana ro. Cermin rara. Bettuanna ada, saya suruh melihat. Di sini, ini pertanyaannya. Nanda, waktu nanangi mita benemu, magu manyameng, magu sabi. Nah. Kemudian yang kedua pertanyaannya, misseng moga benemu? Iya, Ustaz. Iya. Misseng. Di mana Anda kenal? Ini penting. Pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Kalau Anda tidak kenal, percuma. Itu tidak akan mungkin, tidak akan mungkin sayang. Kenapa? Karena tidak kenal. Kenalnya bagaimana? Tadi saya suruh lihat dari ujung rambut sampai ujung kaki, tangngai. Makkeda magi suro tangngai, pa biasa engka tau untuk ditogakkuewe, de nissengi benena. Mohon maaf ya. Mega tau de nissengi benena. Benena, anakna tau nagandeng. Anakna tau nasereng, anakna tau nasibatu-tudang. De nissengi benena, isurona, misseng moga benena. Tangngai, deceng-deceng. Kemudian suruh tu tangnga lakkainna. Misseng moga lakkainna. Pammakuke modern. Laki-laki selingkuh, perempuan selingkuh. Makkeda, iyo, iko selingkuh, ya selingkuh to. Anak teler. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga, pertanyaan saya, apakah Anda cinta? Cinta, Ustaz. Alhamdulillah. Rumah tangga yang kita bangun harus dibangun dengan dasar, dengan cinta. Wa ja'ala bainakum mawaddah. Cinta dengan tulus ikhlas, bukan I love you. Bukan I love you, bukan aku cinta kamu, tapi cinta dengan hati yang tulus. Cinta dengan hati, wa ja'ala bainakum mawaddah. Nah, masuk Puang Allah Ta'ala, atimmu appoji ko benemu. Bettuanna narekko ati mappoji, dan nakenna terus kada sipuppureng pakai sero. Ya mau kada I love you, aku cinta kamu. Oh, berarti mau aja kejule. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya, Anda sudah mencintai, apakah Anda rela menerima istrinya? Iya, Ustaz. Rela, alhamdulillah. Dia rela menerima apapun kelebihannya, apapun kekurangannya. Karena dua diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia diberikan ada kelebihan, ada kekurangan. Karena biasanya kita hanya pintar-pintar menerima kelebihannya, tapi kalau kekurangan tidak mau terima. Suami istri terjadi seperti itu. Oke, terima kasih. Kembali kepada pengantin perempuan. Andi, saya tadi sudah melihat suaminya. Anda sudah lihat? Anda sudah kenal? Hah? Insya Allah. Ah, insya Allah kenal. Kemudian cinta? Cinta. Alhamdulillah. Nah, ini dah resepnya rumah tangga. Jadi tidak usah saya mau ngomong kiri kanan. Rumah tangga ibaratkan orang yang naik perahu. Kalau masih di pinggir laut, masih adem-adem, masih santai-santai. Belum ada ombak, belum ada angin, belum ada ombak. Persoalan rumah tangga kita, ibda binafsi, kembali kepada diri masing-masing. Baje sangadiana, napole mite beneku. Sappai kualeta. Tentu ada sebabnya. Aga upau, aga kedo-kedo kena macam beneku. Makkutoro pemeng anak botting makkunraie. Narekko baje sangadia macumpa-sumpa, macai-cai lakkai, mananna-nanna lakkai, jangan dibalas. Diam. Introspeksi diri. Aga upegau, namacai lakkai. Ini terjadi, maka bukalah pintu maaf, saling memaafkan keduanya, insya Allah. Maka rumah tangga kita akan menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Yang paling terakhir, kita semua, baik keluarga besar dari Siwa maupun keluarga besar di Sengkang ini, hanya satu doa yang kita idam-idamkan bersama, yakni mudah-mudahan anakki iyewe poleangngi matu buah-buah jari aku sudah terpajinna. Di mana waladin saleh yad'u lahu. Amin. Bettuanna saba, salah satu kebahagiaan rumah tangga, narekko kena kalla-kalla kalebona rosubangi. Namo mega waramparang, namo siaga oto, namo siaga tanda lo batu, narekko depa kalla-kalla hampa. Wa Puang Allah Ta'ala podakki. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Waramparammu nennia wija-wijammu belo-belona lino. Makanya itulah waladin soleh yang kita dambakan. Bagaimana caranya? Setiap kita mau memiliki sesuatu pasti ada engka gambaran. Makanya itu agama mengajarkan kepada kita semua, anakku botting poranewe, nanti narekko meloki napajokka lofitta, ajenneki jolo. Ajenneki jolo, narekko masagena wettuewe assempajakki dua rakang. Puraki massempajang dua rakang, iya makessing-kessingnge boranewe imang, makkunrai makmum. Puraki mellau doang, paddoang yang paling pendek, paddoangenna Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas shalihin," e Puang tawerekka wija-wija masalih, wija-wija madeceng. Makkeda makkunrai munri, "Amin, tarima Puang." Sudah berdoa. Depa tu. Naiyakia ki narekko meloni pogau'i jama-jamangnge, tesi jolo motoro'e. Tesi jolo motoro'e. Sadiani gambar biare tadi. Biasa tu biasa ko mantis motor ke, isappa-sappa jolo. Goci-goci apa, isappa-sappa, maga bosinna, maga ganna. Kabisa bali jolo ero. Sengkuammengngi, narekko tamani matu gase, tau, makessing jokkana. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi caranya bagaimana? Aja mukarawai benemu, aja to mette. Aja makkeda, "Manu itu?" Aja makkeda, "Gini namanya." Aja makkeda. Aga namanya apa ko bawang? Caranya bagaimana? Agama mengajarkan, "La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu." Aja mutama seddi bola, pada malam pun boleh. Bagaimana caranya? Meminta izin. Pertama ki bola tauwe, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi beda salenna iya leleng. Aga beda salenna? "Assalamualaika ya babar rahmah." "Assalamualaika ya babar rahmah." Tennapodo tu menang, napole salama, tennapodo salamako, babanna pammasewe. "Assalamualaika ya babar rahmah." Anak botting makkunraie, yekko mabbere sennani na benemu, lakkemu, aja mu abu gore, biji-biji bawang. Paling kelingamai bali kamaramu. Kada mabbere sennani. Akkeda tiana, "Waalaikumsalam ya sayyidal alamin." Waalaikumsalam ya Sayyidal Alamin. Setelah itu, Nabi mengajarkan sebelum berlayar, berdoa dulu. Meloki nonno pole bolaewe, meloki massu pole bolaewe, mabbere sellekki, melo doaki Puang Allah Ta'ala. Tadi melo mau berangkat, berdoa dulu. Aga paddoangenna? Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Nasaba sideppe to mallebinengengnge, medde malaeka'e, paccia malaeka'e mita mappakkoro. Setangnge maddeppe, makkeda magi setangnge merrung mitai. Jadi, sebelum kita mulai, disuruh setangnge madde yolo. Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko purana mabbere selleng nangnge, kedua-duanya sudah reda. Urane reda, makkunrai reda. Maka meloni jokka lopiewe. Naiyakia tokonna lopiewe, tania urane pakkanre. Makkunrai pakkanre tokongnge. Pattuju tokongnge. Aga napau makkunrai? Makkedai, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Eh, Puang, lessegi tokonna lakkeku, nalesse to anakku. Eh, pattuju. Pattuju laleng. Eh, Puang, lessegi tokonna lakkeku, nalesse to anakku. Aja na toko mupau. Toko mi upau. Maja, maja, tapi itu langsung itu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama yanbaghi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Tabayyana baina qaumina bil haqqi wa anta. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Ibrahim wa Sarah, wa kama allafta baina Yusuf wa Zulaiha, wa kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Aisyah, wa kama allafta baina nabiyyin kallamallah wa jama'atil sahaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.